Naawuni binnamdili kam ŋun be tiŋgbani yaaŋa zuɣu, o bela Naawuni dahimbu ni. Ti zaa ŋɔ, sokam bin nɛma bɔmbɔŋɔ sokam bela Naawuni dahimbu ni. Nyin dee nyɛ o tiŋgbani yaaŋa zuɣu, to o be Naawuni dahima ni. Lala Naawuni dahima maa puuni ka Naawuni na tam lan yɛli ti o daalkur'aani ni, Wallahi, ti ni Naawuni lanabluwannakum. Wallahi, o ni yɛn yɛli li maa ka o kpaŋsi yɛtɔɣa maa. Na bi ti nya midiya ka yi tɛha ni yi ku yɛn bɛn a bi nyɛ o bɔhi, Afa hasibtum annama halaknakum abatha, yi tɛha ni ti ku namya la yoli? Wa annakum ilayna la turja'un, ka yi tɛhimi ni yi bi yɛn labina ti ni Naawuni sani, yin labina. Tɔ! Yin yɛn labina maa, di zuɣu ti ni Naawuni dahindiyami. Dahimbu maa balibu balibu nyɛla, a yɛn nyɛla waato n dahimbu maa ŋun bɔŋɔ dini ni ŋun bɔŋɔ dini, di pala yim, ka di nyɛla di zaa nyɛla Naawuni dahima. Naawuni dahima maa puuni ka o yɛli ni o poya ni o ni zaŋ binshɛɣu din nyɛ dabiɛm n-zaŋ dahi nti o ni yɛn dahi nti maa. Dabiɛm maa.